Haino hai lamsogo taisa ani kwtal vlog o, hwnkhe tabuk hwnkhe ang mui song tongo phungni, tamo gudok hwnkhe laiphang gudok, oro khamkha tei hwnkhe mushroom lubia ri gudok tong ta. Tini hwnkhe ang mui ani logi no rohornani office o, bo mui twlangnai ta tini khe mui gudok. Mo hwnkhe muya bai bwtwi chanani 150, 150 bai muya bwtwi chanai ta. 150 no hwnkhe to last o sirina puila ni simi rwkha hwnkhe pura munwi kepegwi thangbai nai si. Hwnkhe gudok bo munkha, hwnkhe puila simi nagranai ta, abo ago bai ek loge gudok kha, hwnkhe belai khe busuk wngo, hwnkhe ba atingkhe puila mui bahan simi gudogwi last o ano gudoknai ta. Muya bwtwi songmani bo munkha, muya bwtwi simi ya to abo 150 tongo, mushroom tongo, hwnkhe chakumura kisisa tongo, haino ros wngdrop rijak ta. Hinkhe 150 hwnkhe to tabuk se rwo ang muya rok, mushroom rok munbai mani yagulo. Be 150 no kumun khe mojiri songkha khe tei thokya kisisa norom wngkha khe no wngo. Handi kormo kisa wng tongnai se. Kosom se wng thang sio. Tamni khe loge loge seri chajani bagwi omo hai khe kosom wng thangkha ta uskang ni sing khe hwnkhe ba sonibar ni. Bwtwi pokora sermani bo seri paibai kha, oro tam tam rikha hwnkhe ang piyaj, moso tei beson kisisa hwnkhe som swtwi rw tam swkno hwnkhe bahai wngkha hinwi thuthok kha hinwi test khai naimani thogwi no ma chakha. Bini tai kun jaga swtwi na maya. Uskang simi o jaga swtwi mani bo khum bwlai o. Kaisa yang khai swi burani swtwi bahai mwnam twi mani. Tini phungo da swtwi kha, miya horo da swtwi kha belai khe. O khum mane o pwla no haino swtwi ri rwmani. Plastic ni. Yang kha swi burani swtwi amswk bahai mwnamo. Do phaila, ongkhola, wai sibai rwno. Ta hai jangga. Bo ha kisi kaphik bai tinani bagwi nok bisingo haching sak khai tinani. Kubul na simi kunu kamo bole chukya. Dui phati mangso bai simi chai tongnani. Hna. Pa, tini le satung tungkha. Lubia o yong kwlai tongbai khai iko kosom kosom khe. Omo hai khe yong kwlai kha hwnkhe no pura thwi ma thangbai tei hamwi maya. Mushroom bithi rwna nang tongkha. Ang o jaga o haching kaimani satung nangyani bagwi bokong se kotor kotor se wngliya. Chikon chikon se wng tong siko. Bwlai simi kholwi waisa chakhwi songwi chakha, muya chakhwi rwui. O gulap bwkhwrwi naithokma se wng tong siko. Omo khe kiyokdrop. Omo bai ko bini bwlai atwi tongma bagwi naithokma hai tongkha. Dud rwna phaikha hwnkhe rwi kwlang sitwng oro ni glass kwlang thangkha. O bisingo rokoi toi gana belai tungsukha tini. Tini le mar kheno tungnai jat singana. Tungmani, tungmani. Teisa tongwi tukunai no koidin kha tukuya? Hala. Ma khar thango, koidin tukuya hinwi singjak male. Tukurna hai singjak khna le boba khar thango koidin tukuya hinwi singmale. Haisingo chini nokni bono tukuruna hai wngjak na ta bathroom bisingo habwi tongma se ringma se phaiya chukitoro se khar thango. Ani logi bo thanani time wngkha ba atingwi mairok khuri charwgwna hwnkhe tei bono mui rohorna naima rok mui rok khatigrana tabuk hwnkhe ang. Obo khe belai chikon ang tana. Ha? Abono. Obo de. Obo de. Bere de chikon na obo, chikon sate obo. Iko, obo khe. Yo, obo ngan, obo. Chalai thungkha. Chwngbo miya chabai drop hwnkhe ba. Bono mui rohorna naima rok bo khati paibai kha, yang bo bo mai chai tongo, hwnkhe bono swngmani mui rok tho thokka, som rok da nangkha hinwi swngmani, hwnkhe bo thokka, som bo nangkha hinwi sao. Ang waisa uko muya baja khe diba bisingo aluk daui, hwnkhe bo abo thokjak kha hinwi sao, amo hai teisa khlai cha rw phidi hinwi ano sai tong khe ba tingwi. Tei waisa swk amo hai khe khlai cha rw phio nai ta bono ang. Hwnkhe bo mobile o gan tamjak bwla, hwnkhe background o copyright kwlainai se hinwi voice over khe se ma rw sio ang. Hai khe asiri daui ba bwtwi chorong man le. Hai khe achugwi dadi. Bag twlang di khe twlang ya khe. Chocolate hai khe se ma dol sioni kuwai no. Phatwi chikon ni bagwi. Chocolate. Abo no aro sogwi da chai na lama chai thango. Ha? Lama o? Barbie da phaio kha. Bo haile phungo kha dukhu nangjak sukha, thangwi tongmani rwphikjak ya bura bai. Swngmani these thakliya, tabuk haphela sa. Hey, uri se kasa bai ukhale. Watwi ni kabai kha ta uri. Wa phibi ang thangkha swkagwi sima. Rakmani. Kathi chabai kha. Aro bo. Tabuk hwnkha hwnkhe dugan thangna, dugan bo tei Don Bosco bazar jora ta. Khe nogo phatwi bo kwrwi kha, khe tei Maggie bo chanani hinwi Maggie bo paina nango. Hinkhe tabukno ongkhor laigena ang logi bai kwnwi. Hinkhe dogano thang phai se nogo se sokphaikha, nogo sokphaikha hinkhe no phat phat dress change khlaiwi Maggie se songna nai tongkha ang, chana muchung sukha hinkhe ba. Hinkhe mo hwnkha hinkhe Maggie songna bagwi twi no muphun tongo ta, swkang twi no kumun khe nagranai, bwtwi nwngnani bagwi bwtwi kwbang khe ri rwmani. Ang Maggie songma jagao tam tam rina nai hinkhe eko lubia no hinkhe thok kisisa rwui baja khlai tongo. Tei bini logi o no ang toktwi twisa bo bokhogwi rwui baja khlainai ta. Toktwi no hwnkha hwnkhe to kaham khe aswk muphun ya, kisa raksa drop wngkha hwnkhe no Maggie songma jagao no ang ri rwsinai. Ani Maggie songma se aswk bwtwi kwbang khe songma se nai naidi ko bwtwi kisisa se wngwi thangsio. Oro khe ang logi bai kwnwi chanai hinkhe ama no bo rikha. Tei kolom khana. Watwi rwma jaga le rwi tongkha na nokha phil phil. Phataro nobar sip sip wng tirwi tong. Tong de, tang kho de phataro. Aran tong de. Phatwi pai tubui hai se. Bai to khachi kwlang. Phre. Nwng ta phaidi hinjagwi phairak liya ta. Khe phaidi hinjak khe bai phaio kha ta. Phatwi sa, phatwi, phatwi. Black bai kene phataro achuklai tong chwng nobar sip sip watwi bo mese mese kwlai tong. Nobar sip sip ni bagwi bo oro thwi tong sio nogo hapliya. Tam Black nobar sima bagwi thanda wngkha ta. Ni bwsago watwi nangkhala sa.